Colin ignorait tout des pensées qui s'entassaient à une vitesse folle dans l'esprit du sujet, qui goûtait, une ultime fois, à la liberté de les laisser vagabonder. À l'insu des rationalisateurs, il songeait à son enfance, heureuse malgré le pessimisme de l'époque, les mauvaises nouvelles qui s'accumulaient au gré des bulletins d'information, et les tours joués aux humains par le climat capricieux. Il se souvenait de l'odeur du soleil sur sa peau, de l'herbe fraîchement tondue, et de cette insouciance qui saisissait les gens quand les jours s'allongeaient. Il entendait le grondement du tonnerre et le clapotis de la pluie sur la tôle quand il s'endormait, à l'abri dans son lit. Il visualisait, pêle-mêle dans son esprit, la beauté des lumières de Noël jadis, le bitume de la cour d'école et le gâteau au chocolat que sa mère cuisinait le jour de son anniversaire. Il se remémorait, alors jeune adolescent, ses premières convictions, son engagement pour l'environnement et la sensation de chaleur qu'avaient distillé dans ses veines les premiers verres d'alcool bu autour de longues discussions enflammées. Il revoyait les longues jambes et la bouche en cœur de Mathilde de la Mole, son premier amour. Soudain, sa respiration s'accéléra. Colin l'observa frissonner, sans imaginer qu'il repensait à la transformation de la société, puis à son affectation forcée à la phalange. Il ne se doutait pas de comment, petit à petit, l'homme qu'il traitait avait oublié la douceur des sourires de Mathilde et perdu l'espoir de retrouver la vie d'avant. Il n'avait pas conscience des années qu'avaient traversé son sujet, identiques les unes aux autres, se suivant dans un long tunnel gris et froid, durant lesquels il avait servi le phalanstère sans relâche et sans autre but.